Djơ̆ yơh. Ơ, ih gŭ đĭ biă anai. Hă? Ih gŭ đĭ biă anai. Gŭ, gŭ, ih gŭ. Anai ƀơ̆ng rơ̆k kơ kâo. Đưm anai ƀơ̆ng ñăm bui, ñăm mô, ñăm nong. Pă sa hiam. Anai ƀơ̆ng hla rơ̆k ƀơ̆k kơ anai. Mă ta hin goh kơ anai. Ƀuh dŏ mơ̆ng ta. Kâo anai. Brơi rai prăk kăk yơh, djru kâo. Hin goh yơh. Ƀơ̆ng rơ̆k ƀlăk anai. Brơi khăp anai rơ̆k kơ anai. Anăm ƀuh mơta hiam hning rơngot hiam anai. Hin ta anai. Sa mă hmâo ană ƀơ̆ng Yuan pih sua wa. Lĕ nah čuah čar. Ƀuh kơ dŏ. Pih sĭ lĕ hlâo weh nah mlă. Nah, lĕ ƀuh kơ dŏ. Ƀuh ih anai wa. Ƀuh ta, lĕ min ƀuh ta. Yơh. Đang, đang, đao. Yơh, yơh, hơi, yơh, yơh. Rơ̆k anai, anai ta, anai ta. Anai mơ̆ mŏk soh ja. Păt ta tăng, dŏng ta. Ơ, mang, mi mang, hưn la. Hưn ta. Ăp drah anai. Anai, ih rah čô, anai rai dơpơt lĕ. Yă, ih rai dah, rai, anai, pih anai, anai, dơ̆m rai lah. Kâo rai, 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 anai. Tơklâo rai, hă čô ih anai. Dah rai, dah rai, anai. Čô ngă hơget ta hmâo tơnăng ngă. Lĕ. Hmâo kơ kông nông kơ. Lĕ hmâo kơ kông nông kơ. Kông nông lĕ, kông nông kơ, kông nông kông yă ta. Kông yă ta mơ̆n. Anai, anai, ih mĭn anai, kơ tĕč anai, ih kơ rah anai, dơ̆m rai lĕ. Rah abih lĕ mơ̆ lĕ. Rah abih anai kơ ñu lĕ ta pô ñu gơh gơh đĕ prăk. Pô ñu mă kơ hmâo prăk mơ̆n anai. Thâo thĕ anŭn anŭn lĕ. Ơi, đăp pơthon. Tăng lên na ta tê, ta lĕ tê dlu. Ñu dlu răm răm ra wah ñu tê ta tăng ñu. Nai, dlu ñu dlu. Lơ̆m anai phun kram ñu kâo anai dua bĕ dah. Kram gơ̆ mi đe pơ anai, mi soh hĭ pơ anai dah. Lĕ dơ̆ng mi pơ anai. Dong tang biă dah. Ƀơ̆ng ñu mơ̆, ñu bui. Pơkăk ja, ngah lŭk Yuan ñu anai. Năp ƀô̆ biă. Ngah lŭk Yuan yơh kâo. Rah mơ̆ rah. Ama anăm ta. Việt Nam anai. Anai yang belong kâo.